Radyo DCGB, ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na ito mga tugang, Lunes po ngunyan, petsa sa isa bulang kan Marso 2023. Ini po ang bareta alas 12 asin ako ang sinong tagapagbareta, Mardila Daingiba. And outside dahil sa tendera kulang mga bareta ngunyan, sa lado lokal, Magnificent 5 Kansas na 340A operations prinisintar na sa publiko, mga nagtarabang sa search and retrieval operation, tinawan ng komendasyon kan lokal na gobyerno kan Kamalig, Kasubago. Solamenting babaeng rescuer na nagsabay sa Cessna 340A search and retrieval operation ipigiras ang eksperyensa sa operasyon sa lado nasyonal. Leader kan Gun for Hire Group na nag-operate sa Negros Pugol na kan pulisya. 5 milyon o 5 milyon pesos na reward itinagama sa makakapagturo sa lokasyon ka mga suspetsado sa paggadaan kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Sa ibang nasyon, 12,000 katawo na waran ni Star matapos ang sulo sa Rohingya camp sa southeastern Bangladesh. Sa lado ng Karawate Sports, Pinoy Gymnastic Carlos Yulo ng gana nin 2 medalya sa 15th FIG Artistic Gymnastics World Cup sa Doha, Qatar. Yan ang headlines. Kanya sa detalles ng mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel, iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Dakulang pasalamat kan Incident Management Team kan Cessna 340A asin mga ahensya di gobyerno sa dakulang kontribusyon kan 5 residentes kan barangay Anuling, Kamaligalbay na inapod na Magnificent 5 tanganing tulos na mahanap ang lokasyon kan binagsakan kan nasabing eroplano 350 metros ang distansya hali sa crater ubong nga kan Bulkan Mayon. Sa ginibong awarding ceremony kasubagong aga kan lokal na gobyerno kan Kamaligalbay at Magnificent 5 pinangaranan na sinda Jerry Nodalo, Orly Nantes, Mark James Marinas, Roger Villanueva na mga residentes Campurok 5 asin Jose Obal, Campurok 7 ka nasabing barangay. Enot ang sinabi ni IMT Commander Alcalde Caloy Baldo na ang 5 residentes ang nagboluntaryong magsakat sa bulkan mayon, tanganing i-verifika ang binagsakan ka nasabing eroplano asin mahiling ang sitwasyon kaini. Sa tabang man ka nasabing mga residentes na abot ka mga rescuers ang lokasyon kang crash site. Sigung kay Baldo, pero sa komendasyon ay tinao sa Magnificent 5, tinao man sindanin trabaho sa lokal na gobyerno kang Kamaligalbay bilang mapagrekonosir sa dakula nindang kontribusyon sa nasabing operasyon. Kasbagong aga, ginibo ang pagtaon ng komendasyon sa gabos na nagtarabang sa operasyon kung saan sinabi ni Vice Alcalde Ding Baldo na sobra sa 1,000 na resolusyon ang sendang ibinusol asin na probaran sa sanggunang bayan kang Kamalig para sa gabos na responders. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Maggi Magic Sarap, ang nagmamahal, nagmamagi. Tawag ng tungkulin. Ini ang rason ni Fire Officer 2 Maria Salve Buisa Dacuya kan Bureau of Fire and Bureau of Fire Protection Regional Headquarters Special Rescue Force na sulamenting babae na nagsabay sa tracing aldaw na paghanap asin pag-retrieve sa mga bangkay kan 4 pasahero kan buminagsak na Cessna 340A 350 metros ang distansya hali sa crater kan Bulkan Mayon. Sa pag-uron kan DCGB News kay Dacuyo dahil sa kakayahan asin tiwala niya sa grupo kan BFP-ISRU asin iba pang mga ahensya di gobyerno dahil siya nagduwang isip na magsabay sa operasyon sa ibong kang pagiging babae asin sa peligro kang bulkan na nasa alert level 2. Sa istorya ni Dacuyo nag-abot sa 70 sagkod 80% ang anggulo nindang pasakat sa bulkan asin nag-abot pa sa pagkakataon na kay po nindang kubuso ng mga gapo tanganing dahil magrosdos paibaba dahil sa kadipisilang kan terrain na pig-agihan. Aminado man ini na kan pag-abot niya sa itaas na parte kang bulkan nayapot niya sa sayang sadiri kung makakababa pa sindang salbado
Senado asin makakauli sa sendang pamilya dahil sa peligrosong lokasyon ninda. Sigon sa iya, siya nakatoka sa pagdokumento ka mga aktibidad sa itaas kang bulkan asin ang pag-reset sa descender ka mga bangkay kan apat na pasahero pa ibaba sa barangay Anuling kang Kamalig. Sinabi ni Dakuya na dakula ang pasalamat niya sa teamwork ka mga ahensya de gobyerno kung kaya naging positibo ang resulta kan operasyon kay Daragang Magayon asin sa Diyos na bigtawan sindaning giya para sa salbadong operasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Magkakaigo na ng assessment ng Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO kung ipapapadagos ninda ang bilog sa bilog ng simana ang pag-deploy ng mga truck asin iba pang sakaya na mataunin libreng sakay sa mga pasaherong nadidipisilan sa paglunad sa mga pampasaherong bikulo. Inuwi na ng kinumpirmar ni APSIMO Chief Dr. Cedric Daep kung saan pigalat paninda ang ipapadarang mga situation report hali sa manlain na organisasyon sa probinsya. Tinawanin doon ni Daep na daiman sinda nagkikipagkompetensya sa mga nagbabiyahing pampublikong sakayan o lunadan kundi nagtatabang man sa nasinda sa mga posibleng warang malunada ng mga pasahero. Sa ngunyan, nakadeploy ang mga bikulo hali sa Philippine National Police, Philippine Air Force, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Philippine Navy as in Provincial Engineering Office sa manlain na parte kan probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Sa iba pang baretang lokal, ipapapod ni kinatawan Vic Siga, Pamayokan Committee on Power and Energy, kan sanggunang palalawigan kan Albay, siya Leco Acting General Manager, Engineer Wilfredo Buksik, tanganing hagada ng paliwanag, manangod sa puro otro asin puro palasok na kuryente sa bilog na probinsya kan Albay. Sinabi ni Siga na diretso ka mga miyembros konsumidores na maraman ang rason kung nga tata na eksperyensahan ang pagpalasok ng kuryente. Sigung kay Siga, apwera sa nasabing problema, nagkakaresibid man sila ng mga reklamo manungod sa mga palabaw na presyo kan bill kang kuryente. Sa ngunyan, wala pa nin pinagtalaan na petsa asin aldaw kuno rin ipapaapod ang nasabing opisyal kan Aleco alagad tinawan niya ng asigurasyon nagigibuhon ninda ang aksyon kan nasabing mga concern para sa mga albayano. Piglalao mananas na 9,500 na residentes kang barangay Taysan, Legazpi City na may edad 20 anyos pa itaas ang mapapairarom sa PhilPen Risk Assessment ngunyan na aldaw ka mga personalis kan Legazpi City Health Office. Sinabi ni Nurse 2 Mark Gerald Geronimo ang mga residente sa ni-assess sa indang mga timbang, langkaw asin iba pang namamatian arog kan hypertension, stroke, heart attack, diabetes, kidney diseases asin asthma, cancer. Ipinaliwanag man ni Geronimo na naman ang resulta kan assessment tatawan inda nin giya ang mga ini kung paano ang tamang pagkataman sa salud asin in kaso may mahiling na sintomas asin posibilidad na magkaigwan ng helang i-refer man ninda ini sa mga primary healthcare facilities. Ang parehong aktibidad nakatalaan man na ilansar sa norteng parte kan syudad kan Legazpi Port District asin Albay District sa mga masunod na aldaw kung kaya nangapudan ngunyan si Geronimo asin Legazpi City Health Office ng kooperasyon sa mga Legazpeño. Dahil pa masiguro kan City Engineering Office partikular ni Officer in Charge City Engineer Noel Encinares kung rin may babalik o masalidahan ang mga traffic lights sa syudad na palyado na o defektibo na. Siguro kay Encinares dahil pasinda nakaka-procure sa pigsasabing wala pa ng budget para sa mga controller ka mga traffic lights dahil anta buka mas o menos 1.4 milyon pesos ang kaipuhan para sa duwang module o controller ka mga traffic lights alagad dahil manini nakasabay sa budget ka nasabing opisina ngunya na taon. Kung magiramduman sobra 2 simana na ang nakakalis na daing traffic lights sa intersection sa F. Imperial Street kanto kan 101 Shopping Mall paluluwa sa Rizal Street sa may gilid kan Ayala Malls asin sa intersection sa Imelda Roses Avenue. Sinabi ni Engineer Encinares na nasabing bagay ang ilalabi niya kay Alcalde Geraldine Rosal sa maabot ng Miyerkules tanganing masolusyonan ang problema ini sa mga traffic lights sa syudad kan Legazpi.
Nakakuha nin 10 milyones pesos na kantidad nin grant ang Legazpi City Veterinary Office hali sa Department of Agriculture, Agricultural Training Institute para sa pagpapakusog kan hog industry sa syudad. Sigon kay City Veterinarian Dr. Emmanuel Estepona, nagagamitan ng pondo para sa dugang na materyales kan pigbugtak na multiplier hog farm sa Barangay Buyuan, syudad kan Legazpi. Sinabi ni Estepona na sa oras na mare si bininda na sabing kantidad, tulos sindang makikipag-uron sa mga lokal na para atamanin urig tanganing makapagplano kan mga programa na isasabay sa nasabing grant. Naglalao man si Estepona na sa bahagian existido mga programa mapupugulan ang African Swine Fever o ASF, bandang padagos man ang pagtaon ng technical assistance sa mga para ataman ni urig. Sa iba pang mga bareta, ang Department of Agriculture Bicol mataon ni mga vegetable seeds, farm info sa garden tools na gagamiton ka mga barangay na mapartisipar sa ilalansar na halina't magtanim ng prutas at gulay o hapag para kay BBBM. Inang kinumpirmar ni DA Bicol spokesperson Lobela Guarin kung saan ang nasabing programa nakaangkla sa indang gulayan sa barangay project para sa High Value Development Program. Sinabi ni Guarin na sa ngunyan igwana ni inisyal na 50 barangay hali sa Manila na probinsya sa Bicol Region ang natawan in farm packages asin teknolohiya alagad pigingguan ni na matawan ang gabos na 300 o 3,471 pantanom na pinakbet vegetables, araw kan talong, okra, antak kasin iba pa. Siguro kay Guarin ang mga interesadong makakuha ng mga ekipahe asing gamit sa pagtanom ang kay puan na magsumitir nin surat o letter of intent kay Regional Executive Director Rodel Tornilla. Kinawan ni Donnie Guarin na dahil magkaipuan ang dakulang espasyo pagtatanom dahilan ta pwedeng gamiton ang mga lumang balde, mga ginamit na plastic bottle asin iba patanganing masiguro ang food security sa bilog na rehiyon. Piglinaw kan Department of Education DepEd Albay Division na bako gabos ng mga estudyantes na dahil makakalaob sa mga eskwelahan mamarkahanin absent. Ilang tinawan ni doon ni DepEd Albay Division Disaster Risk Reduction Management Coordinator Alvin Cruz matapos na dakol ang nagpaluwas ng reaksyon asin komento manungod sa abiso kan ahensya na no suspension kasunod kan ikinasang transport strike sa bilog na nasyon pon nga na aldaw. Sigong kay Cruz ipapasa asin ipapabalidate ninda ang mga estudyanteng nagbabiyahe ng harayo maging ang mga paratokdo na grabing naapektaran kan strike. Nangapudan man si Cruz sa mga estudyante asin paratokdo na maging honesto na sana kung sinda apektado o dahil kan strike. Sa ipinaluwas na abiso kan DepEd Schools Division Officer o Office kan Albay na pirmado ni Schools Division Superintendent Norma Samantela, wara nin suspensyon kan klase sa probinsya alagad ang mga eskwelahan na direktang apektado kan transport strike ang pigabisuhan na magkondukta na sana ng blended learning recovery para sa mga estudyante mantang anday man maapektaran padago sa indang in-person classes. Primerong party po yung Kambaret alas 12 mga baret nato sa lado lokal. Kambaret sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa sinibaba, makalis lang kani. Sabi natin habis para sa Healthy Pilipinas. Huwag nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah, do it na yan. Ang sugaring unahin at mamanahin ng mamamayan ay Healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulat ng pitong ito. Sa Healthy Habits Code na to. Para sa Healthy Pilipinas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! In celebration of the 25th Episcopal Ordination Anniversary of Most Reverend Joel Z. Bailon, we are inviting you to a special dinner for a cause. The Diocese of Legazpi brings you the Third Ceder Meal, a fundraising dinner with proceeds going to the pastoral programs of the diocese. The Third Ceder Meal, March 24, 2023, 6 p.m. at the Concourse Convention Center. Enjoy a night of traditional Passover meal. See you for the Third Ceder Meal. Tickets available at your local parish. Maraming love now moments sa trabaho? Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, diba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love now moment, going shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life! Tabo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemix. Basta lagundi, Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemix. Basta lagundi, Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Hello, Nanay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor.
Sa Bareta sa Lagyo Nasyonal, pugol ng unyan kang pulisya ang pigsasabing leader kan Gun for Hire group na nag-ooperate sa Negros asin pigsasabing may kinaraman sa panggagadan kay Negros Oriental. Governor Roel Digamo asin nagkapira pa sigon sa mga source sa intelligence community. Binisto kan source ang suspect na si Ricky Loses na naaresto sa sayang safe house sa sarong lugar sa isla. Kaibanan ka mga otoridad ang nagkapirang individual kan sa Quezon ang sayang safe house kung sa ina-recover digdi ang nagkapirang high-powered firearms and grenades asin rifle-propelled grenades na sa diri ni Luces. Sarong dating militar man na nagkukonektar sa political killings, kaibanan ng pagkagadan kang gobernador ka Negros Oriental na si Digamo ang binitbit asin pugol ng unyan kang pulisya sigon sa intelligence source. Magiramduman na rin rapido ang gobernador sa loob mismo sa iyang compound sa siyudad kang Pamplona kan Sabadong aga. Nagtagaman in 5 million pesos na reward o pabuya si Department of Justice o DOJ Secretary Crispin Rimulya sa nagkapagturo sa kamong namumugdakan ka mga sospitsado sa panggadaan kay Negros Oriental Governor Roel Digamo. Sinugo naman ni Rimulya ang National Bureau of Investigation o NBI na magkondukta ng investigasyon sa pagkagadaan ni Digamo asin sa 5 iba pang mga sibilyan. Nagpatanid man si Rimulya na day maon pundo ang DOJ asin law enforcement agencies sagkod na day na papanimbag sa lay ang mastermind asin mga suspektsado sa krimen. Sinabi niyang day pwedeng palapason ang nasabing kaso lalo na may mga sibilyan na dinamay ang mga suspektsado. Si Digamo binadil sa mismong compound kan residensya kaini sa Pamplona, Negros Oriental. Sarong organized group ana sa likod kang paggadaan kay Negros Oriental Governor Roel Digamo sigon kay Philippine National Police o PNP Public Information Office Chief Colonel Rodrigo Maranan na haralangkaw na kalibre nin mga badil ang gamit ka mga suspitsado, mga lunadan ang sinsulog na uniforme nin law enforcement agencies na sarong indikasyon na may nagpopondo sa mga ini asin tuod ng gumadan. Sinabi niyang tututukan kang PNP asin AFP ang kaso sagod na maaresto ang iba pang suspitsado. Sinabi ni Maranan na tinawa naman in sufisyenteng seguridad ang pamilya ni Digamo, siring man ang mga bagong manumpa na gobernador kan Negros Oriental na si Vice Governor Carlo Jorge Johanna Reyes na nanumpa kan nakaaging aldaw kay DILG Secretary Benhur Abalos Jr. Sinabi man ni Central Visayas Police Spokesperson Police Lieutenant Colonel Gerald Pilare na nakaresibi na ng death threat si Digamo. Sinabi niyang ibinulgar ni Digamo kan nakaaging mga aldaw ang manungod sa mga ibang individual na nagpapadara sa iyan ng mga mensahe ng pagpapatakot. Tiganda na mga ka mga otoridad ang pagsangat ng multiple murder kontra sa mga suspetsado asin 10 na iba pa mantang padagos pang pigaaram ka mga otoridad kung si isay ang utak sa panggagadan. Inagad ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III sa iyang mga pagiriba sa Senado na inuto na hidalion ang pagpasar ka mga propestong lay para sa pagmukna nin Philippine Geriatric Medical Center tanganing matawan ni Marhay na healthcare saan maabot sa 10 milyon na senior citizens sa nasyon. May 8 nakapendyenteng bill sa Senado na may kamauutan na magbugtak asin institutionalize ang geriatric health care and research. Saro nadigdihan propestong lay ni Pimentel ang Senate Bill 1979 o Senior Citizens Hospital Act. Ang geriatrics sarong parte kan medisina na nakasentro sa pangataman sa salud ka mga gurang sa pagi kang prevention asin treatment sa sindang mga kahilangan. Day mababasa 8 pang banwaan sa Oriental Mindoro ang nakatalaan na ipahiraram sa state of calamity pun sa aga o ngunya na aldaw kasunod ka ng yaring oil spill gikan sa naglubog na oil tanker sa dagat ng sakop ang probinsya. Bawat kani na magamit ka mga local government unit and calamity funds para sa mga apektadong komunidad. Siguro kay Oriental Mindoro Governor Bons Delor na wala pang detalye kung anong mga banwaan ang ipapahiraram sa state of calamity. Pero napagaraman apektado naman kan oil spill ang kabuhayan kan sobrang 10,000 na parasira sa mga banwaan kan Pinamalayan, Gloria, Bansud, Bungabong, Rosasin, Mansalay. Kaditang kang gobernador na posibleng maapektaran ang supply kan sira sa mga merkado dahil apektado ng breeding ground kan mga sira sa nasabing banwaan. Naadit man si Dolor na apektaran maging ang turismo sa probinsya lalo na ngunyan na paranina ang taginit o summer.
Mapayuda na ang gobyerno ng Pilipinas sa Japanese government para makurtar ang oil spill sa Oriental Mindoro. Dara ka naglubog na barko sa sarong simanal na forum. Sinabi ni Department of Transportation o DOTR Secretary Jaime Bautista na magayon ng teknolohiya asin kakayanan kan Japan asin makakatabang ini para mapugulan ang paglakop kan oil spill halis sa naglubog na MT Princess Empress kan nakalis na simana. Nagigibo naman ng pagi ang Philippine Coast Guard o PCG kung paano mapupugulan ang paglakop kan petrolyo asin naglalaom sinda na dahil makaabot sa Verde Island na sarong protected area. Anom na mga banwaan sa Oriental Mindoro na apektado kan oil spill asin dahil makakapaghanap buhay ang mga parasira dahil sa paglakop ng petrolyo. Kaya ba nandigdi ang mga banwaan kan na Udyan, Pola, Pinamalayan, Bungabong, Gloria, asin Bansud na tiga-alalayan ng unyang kan Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sinabi ni Bautista na big-investigaran na kan PCG ang nasabing insidente dahil bako sufisyente na sabihon na naglubog ang barko dahil sa makusog na ukol. Gustong masabutan kan PCG kung ang naglubog na barko overloaded asin kung may kakayahan mananggad ining maglayag sa kadagatan. O minabot na sa 6.9 million pesos ang aprobadong pautang kan Land Bank of the Philippines sa 144 na transport cooperatives asing kumpanya sa bilog na nasyon sa ilarom kan special package for environment-friendly and efficiently driven public utility vehicles o SPEED PUV program kini. Sigon sa Land Bank, sobra 3,120 na jeepneys na anabakal sa ilarom kan SPEED PUV as of January 31, 2023 na mapatak sa average na sobra 20 o 2.2 million ang saro. Sigon sa Land Bank, pwedeng utangon sa bangko ang 95% kan kantidad nin pagbakal kan modern jeep sa interest na 6% kada taon o 0.5% kada bulan. May subsidiya na 160,000 pesos sa kada bikulo halis sa national government para sa mga class 1, 2, 3 asin 4 category model asin pwedeng umabot nin sagod 7 taon ang bayadan. Sinabi ni Land Bank President asin CEO Cecilia Cayosa Borromeo na mantinidong nakatutok ang bangko sa pagpapagayon kan public transport system kanasyon para sa mga transport operators asin mga pasahero. Sarong Pilipino ang nagadaan dahilan sa rabies kan 2022 base sa datos kan Department of Health. Pera digdi, 79,925 Pilipino ang nagsumitin ng Animal Bite Treatment Package o ABTP claim sa Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth kan nakaaging taon. Sigun kay Quezon City Congressman Marvin Rillo na nagitasin 30% ang bilang ka mga nagadaan dahil sa rabies o gikan sa 274 kan 2021 sumilakat ini sa 370 kan 2022. Enero 1 sagod Pebrero 18 ngayon na taon, sinabi ni Rillo na 43 na human rabies deaths na ang narehistro base sa datos kan PhilHealth. Sinabi ni Rillo na igwang 79,925 na ABTP package claim kan 2022 na nagkakatidad 230 milyon pesos. Nangapudan si Senador Win Gatchalian sa kan mas pinakusog na Fire Prevention Awareness Campaign para maiwasan ang mga insidente kan sulo sa tahaw kan selebrasyon kan nasyon kan Fire Prevention Month ngunya na Marso. Gini ni Gatchalian ang pangapudan sa iyang distribusyon kan relief goods asin personal na pagbisita sa sobra 1,000 na pamilya sa Piapi, Davao City kan Biyernes na puro mga biktima ning sulo. Nangyari ang sulo kan Pebrero 25 asin pigsasabing nagpuon bako sa mga aking nagsusulo ning copper wires gikan sa nawalat na bukas na kundi gikan sa nawalas na butane stove kan sarong residente. Dalang kini sa girari nagpagiramdom si Gatchalian outright kan LPG Industry Regulation Act sa mga konsumidores na sa tamang paggamit ng liquefied petroleum gas o LPG o tangke ng LPG para malikayan ang sulo dahil sobra 50% kan mga karong sa nasyon ang naglalaom sa LPG para sa indang pangaraw-aldaw na pangangaipo sa pagluto. Kasarupang Beretang Nasyonal, nagapilar si National Unity Party President asin Kamara ni Sir Congressman El Rey Villaferte sa mga senador na buksan ang sendang puso asin isipan sa pangapudan na amindaran ang 1987 Constitution. Kasabay kini siniguro ni Villaferte na daing sekretong plano para i-marginalize ang mga senador o i-abolish ang Senado. Tinawan nindo ni Villaferte na Constitutional Convention o CONCON ang tigubusol kang Kamara de Representantes tanganing maiwasan ang mga kwestiyon kung dapat na magboto din magkasiparar o
magkaibanan ang mga senador asin kongresista kun Constituent Assembly o CONAS ang gamiton sa paagi para sa pagamendar ka konstitusyon. Sinabi ni Villaferte na nakasentro ang atensyon kan Kamara sa pagamendar sa economic provisions kan konstitusyon na garong ulang sa paglaog ng mga dayuhan na kapitalista sa Pilipinas. Partikular na pinagganambitan ni Villaferte ang Article 12 kan konstitusyon kung saan piglilimitaran ang mga dayuhan na kapitalista na magsadiri ng 40% ka mga lokal na kumpanya. Sa barata nga ito sa ibang nasyon, nawaran ni Stara na nasa 12,000 na mga katao matapos ang nangyaring sulo sa Rohingya camp sa southeastern Bangladesh. Kadaklan sa mga naapektaran, mga Rohingya minority group na nagdulag hali sa Myanmar dahil sa nangyaring kariribokan. Pigaaran pa ka mga otoridad ang kausa ka nasabing sulo na nasibuman matapos ang sobra 7 oras na damay sa sulo ang nasa 35 moske asin 12 na mga classrooms. Para mientras man na nagdagos ang mga naapektaran ng minority group sa nagkapirang ibinugtak na shelters kan Bangladesh government. Sa lado ng karawat o sports, nanggana ng 2 medalya si Pinoy gymnast Carlos Yulo sa 15th FIG Artistic Gymnastics World Cup sa Doha, Qatar. Nakuha niya ang silver medal sa parallel bars, mantang bronze medal man ang sayang natukulol sa vault. Nagkampiyon man sa vault si Artur Davrakian sa presenting kampiyon hali sa Armenia, mantang nagikadua si Ilya Kovtun kan Ukraine. Ang masunod na torneo kung saan malaban si Yulo iyon World Cup Series sa Baku, Azerbaijan na mapon sa Marso 9 hanggang 12 bago ang final phase kan torneo sa Cairo pon Abril 27 sa Good 30. Sa satuyang bareta sa siyensya asin teknolohiya, Nyok Robotics na napod kan siyensya asin teknolohiya sa sindang pinagdevelop na imbensyon kung saan gabos na bagay nagadan pwedeng gibuho na robot. Makatakot alagad totoo ang pigadalang niyan sa Rice University sa Houston, Texas. Ang sarong grupo ng mga researchers edot na pig-eksperimentuhan ang sarong gadan na lawa o spider asin nagiining robot-like gripper na kayang magpurot ng mga bagay-bagay. Sa ngunyan ang nasabing konsepto padagos ng pigadalan asin pigdevelop tanganing mas dakul pang mga gadan na hayop ang mapaginabangan sa tabang kan siyensya. Istorya na iba! Sa satuyang espesyal na istorya, sarong lalaki ang pigmidbid bilang pinakadakulang bitis o may pinakadakulang bitis sa bilog na kinakban. Ini si Jason Orlando Rodriguez Hernandez, 22 anyos, na sarong residente kan Maracay sa Valenzuela. Pigsuko lang sa iyang bitis sa Parc St. Paul, Buenaventure, France, kung saan sa iyang tuo o right na bitis may sukol na 40.55 centimeters o 1 foot 3.96 inches at sa iyang wala o left nasa 1 foot 3.93 inches ang laba. Dahil ang hindi kay puwan niya ng espesyal na sapatos na gibo alis sa Germany sigon sa Cordwainer George Wessel na tagagibo ni mga darakulang sapatos para sa iganting persona sa bilog na kinaban kay puwan ni Jason ng European na sapatos na size 69 ang sukol. Flashback! Ngunya na aldaw Marso 3 kan nakaaging taon 1951 o 1951 pigdeklarar bilang National Shrine ang Fort Santiago sa Manila bilang pagrumdom sa mga herwe asin martir na nakulong asin nagadandigi. Sa panahon kan Kastila ang Fort Santiago pigagamit na kulungan kang kadakol na Pilipino ang pigtutubudan ng mga rebelde kay bana na duman si Dr. Jose Rizal bago siya badilon kan 1896. Sa presente ang Fort Santiago pigkonsiderar na atraksyon sa Manila dahil ang tagadakol na memorabilias kan nasabing panahon. Mga tukang inapong kabilugang sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon ng siginalap sa DCGB Newsbay. Sa pangarang ka nakatuwang nato sa pagsulat ka mga bareta Jenny Marchibalaran, Angel Mustasa, Kiring Mansuy ang mga interns ng Bicol University, sina Ina Hinojala, Mary Grace Barangkil at saka si Evermay Arango. Sa pangarang ni June Napole sa lado technical, Richard Astor sa DCGB Social Media Department, siniman si Tricia Marilitana. Ako man po sa naging tagapagbareta, Mardila Daing Iba. Thank you and God bless the Philippines.
Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas